Aba boorekire obusaasi obu omuny'eishengyero w'ekicweka eki abaire abatayayiire beitu babandize kumworeka ebikozeso nyamwingi ebi baizire nibaheebwa ebitongore na gavumenti na munonga omu kuhinga ebihimba n'emondi. Eki nikituyambaho okubyara. Hati ezi n'ebokisi ibiri zaakyo, ebokisi emwe notamu orwezi endiijo otamu eruho. Then etabire yawe ku erikuba eboniire, nimukikozesa abantu bashatu. Omwe naakwata omugoye, ondiijo agukwatira kuri aha muheru, then ondiijo avuga. Omwami ga kifuba. Abamazire emyaka omu kibiina eki nibagamba ebirungi byonka ebi baihiremu, na munonga okutunga entaasya bakashomesa n'abaana. Kwonka ku naamazire kuza omu mutima gwa Ruhiira, naamara kugutandika, nkaba nyineho omwana wangye ari omu P7, ku yaagira omu siniya waani, haija ekigombe eki ekya ISSD kyatukwatiraho kyatwegyesa okuhinga, kyatworeka ngu okuhinga tikuhingira okurya kwonka, noohinga oguze otunge esente. Ekindi itwe bamwe tukaba tutahinga, abakazi tukaba twabanagiriire. Kandi bakisharura nangwa na kakye ku baine tushanga nitukenda kandi kataraheza ekyaba kirareeta ekyo bukaba buri obworo kwonka entaasa etariho omukazi ahingayo akantu kakye oshanga orenda iwe omushaija okapuraningire kandi otamuhire n'ez'omuhingi. Beitu ebyo byona bibaasa kwija kurara byacumbagira, ahabw'okuba omuyaga gukaija gwashiisha ebintu nyamwingi ebyabaire bikozirwe ekibiina eki, otaireho n'okutwara ekizimbe ekyabarugiirireho kuza omu mabanka okurya za looni ngu babaase kugaruraho ebyasiisikaire kandi obwa hati banka ebari omu maraka. Ebyo ebyoma bibaire nibyenda siriifeesi. Hati ku tuhikire aho twashanga amashanyarazi gari nka Ngoma aho aha purayimari. Kwonka ku tubaire nitubarisa abo amashanyarazi baagira ngu kuruga aha kuhika aha nooba oine nka miriyoni 16 z'ensi. So hati siriifeesi egyo yaatutsiibire. Nangwa n'ebyoma hati tureetsire ebya diizo. Omuny'eishengyero asiimire abantu aba ahabw'okuhindura eby'obuhingi kandi yaabahabura kuguma nibaronda za looni z'obuhingi n'oburiisa ahabw'okuba niziba ziri omu mabanka gatari gamwe na gamwe. Kandi ekirungi eki waagamba ekya agriculture, twine sente nyingi za agriculture credit ziri omu Centenary Bank, ziri omu DFCU Bank, titumanya n'abaziihayo ahakuba buri mwaka buri budget nitutamu billions nitutamu billions oburyo abantu titukuzishaba. Ogu hoona bairukangiriire na miriyoni ibiri ngu babanze bashashureho banka obwe barikugyezaho kukoresa amaani okuronda ezindi. Nabareetera miriyoni ibiri mwongyere bakwatireho tureebe ahu eraabaasire. Mwebare, mwebare, mwebare munonga. Gashakwa Ruth Nuwamanya.